Alhamdulillahi munshil khalqi min adami Thumma salatu ala al-mukhtari fil qidami Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi amin tadhakuri jiranim bidhi salami majajtada manjaro mimuklatim bidami amhabatir rihumin tilqai kadimatin wa aumadhal barku fi dhalma'i min idami fama li'ainaika in kutak fahamata wa ma liqalbika in kultas tafiq yahimi maula ya salli wa sallim da iman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlim minal ahwali muqtahami ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wadub alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalal mu'allif rahimahullahu ta'ala
wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Minggu yang kemarin saya menjelaskan pengandaian yang dilakukan oleh ahlul bidah, pengandaian tentang ta'aluknya sifat kudrat iradat kepada wajibat dan mustahilat. Nah, sampai pada kesimpulan pengandaian yang salah itu mengarahkan kesalahan yang sangat fatal, yang sama sekali tidak menyisakan keimanan dan hukum-hukum akliyah sedikit pun. Nah, sekarang dilanjut. Fanzur ikhtilala aqli hadal mubtadi'i kaifa ghafala amma yalzamuhu ala hadhil maqalati asyani'ati. Fanzur mongko becik angen-angen no sira ikhtilala aqli hadal mubtadi'i ing cacate angen-angene iki wong kang ahli bid'ah, ing cacate angen-angene iki wong kang ahli bid'ah. Kaifa halih kaya apa ghafala lali, ghafala lali sapa mubtadi ya utawa hadal mubtadi amma saking perkara yalzamu kang tetep apa ma hu ing hadal mubtadi ala hadhil maqalati ing atase iki pendapat asyani'ati kang ino kang keji minal lawazimi saking pira-pira ketetapan allati la tadkhulu kang ora mlebu, allati la tadkhulu kang ora mlebu apa lawazim tahta wahmin ing dalem ngisor-ngisore penyono. Lawazim itu maknanya konsekuensi. Wa kaifa lan halih kaya apa fata pothu ing hadha apa annal adza satemene apes iku innama yakunu angin pestine ono apa adzu, angin pestine ono apa adzu iku laukana lamun ono apa al-kusuru sifat kacendek. Kacendek itu kurang, ja'a kang teko apa kusur min nakhiyatil qudrati saking arah-arahe kuwasa, saking arah-arahe kuwasa. Lihatlah kerancuan akal ahli bid'ah ini. Bagaimana bisa ia melalaikan atau melupakan konsekuensi-konsekuensi yang ditetapkannya berdasarkan pendapat yang keji ini.
Sehingga pendapat yang keji ini akan menggiring kita masuk pada waham, praduga, atau dugaan yang sangat minim kebenarannya. Bagaimana tidak, ia tidak memahami bahwa ketidakmampuan Allah itu hanya terjadi bila muncul dari arah kudrat itu sendiri. Adapun bila ketidakmampuan itu karena tidak adanya hubungan sifat kudrat pada satu objek, maka orang yang berakal pun tidak akan salah sangka bahwa hal ini merupakan ketidakmampuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini terjemahnya. Kemarin itu kan saya jelaskan bahwa mereka ahli bid'ah itu mengatakan bahwa sifat kudrat ataupun sifat iradat bisa saja dihubungkan dengan wajibat dan mustakhilat. Sudah dijawab oleh ahli sunnah wal jamaah bahwa andai kata menghubungkan kudrat iradat kepada wajibat dan mustakhilat itu akan menimbulkan kerancuan di dalam ta'alluqnya kudrat dan iradat itu sendiri. Bagaimana tidak? Karena kudrat itu adalah sifat yang memberi asar atau bekas dari semula tidak ada menjadi ada, atau yang ada menjadi tidak ada. Nah, kalau yang tidak ada menjadi ada, yang ada menjadi ada, yang tidak ada menjadi tidak ada, itu namanya tahsilul hasil. Karena itulah oleh ahli sunnah, orang-orang yang menghubungkan kudrat iradat dengan wajibat dan mustakhilat itu pemikirannya rancu dan tidak bisa dipahami. Dari mana timbulnya pemikiran yang merancu dan membingungkan itu? Wa dzakara lan nutur Sobal Ustadz Abu Ishaq al-Isfirayini ana awalaman satemene kawitane wong akhadha kang ngalap sapa ma akhadha kang ngalap minhu saking man sapa hadzal mubtadi'u iki wong kang ahli bid'ah wa asya'uhu lan pira-pira pengikute mubtada'a zalika ing mengkono zalika ing mengkono apa ing mengkono nejo apa ing mengkono akhadha piye ing mengkono ittikhadu waladin. Mana ittikhadu waladin? Kemarin ada pertanyaan di pertemuan kemarin. Apakah Allah mampu menjadikan anaknya sendiri? Nah, apakah Allah mampu membuat istri untuk dirinya sendiri? Pertanyaan itu namanya. Pertanyaan ini muncul dari mana? Imam Abu Ishaq al-Isfirayini mengatakan pemikiran begitu itu awalnya itu adalah pemikiran dari cerita bihasa bifahmihim kelawan milang-milang pemahamane hadzal mubtadi ar-raqiqi kang ino mengkisati Idrisa alaihi salam saking ceritane Nabi Idris alaihi salam
Haitsu jaa ing dalem sekirane teka hu ing Idris sapa iblisu laknatullah alaih fi surati Adam ing dalem bentuke anak Adam. Wahwa utawi iblis iku yukhitu, wahwa utawi Idris halih utawi Idris iku yukhitu njahit sapa wahwa halih utawi sapa Idris iku yukhitu njahit sapa Idris wa yaqulu lan dawuh sapa ndonga sapa Idris fi kulli dahlatil ibrati ing dalem saben-saben mlebune jarum wa kharjati halan metune ibrah ndonga subhanallah walhamdulillah subhanallah alhamdulillah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Ada cerita Nabi Idris itu satu hari didatangi oleh iblis. Pada saat itu Nabi Idris itu sedang menjahit dondomi, pakai jarum apa tangan. Sambil jahit keluar masuknya jarum ke dalam pakaian itu, beliau selalu mengucapkan subhanallah walhamdulillah subhanallah alhamdulillah. Itu perlu diterokno, pakde melaku takanan subhanallah, kiri alhamdulillah, subhanallah alhamdulillah, subhanallah alhamdulillah. Nah, tiba-tiba iblis datang membawa cangkangnya apa? Telur. Cangkang telur yang sudah tidak ada isinya, tinggal cangkangnya. Bikosroti baidatin kelawan gowo cangkang indok. Bakala nuli ngucap sapa iblis lahu maring Idris, Allahu ta'ala ana ta utawi Allah asline Allahu ana ta utawi Allah iku yaqdiru kuwasa sapa Allah. Kuwasa ayyajala yen tandhateaken sapa Allah ndadeaken ad-dunya ing dunya fi hadhil qasrati ing dalem iki cangkang endok. Iblis itu kemudian bertanya kepada Nabi Idris, apakah Allah mampu memasukkan bumi atau dunia ini ke dalam telur ini? Apakah Allah mampu? Kemudian apa yang terjadi? Faqala mongko dawuh sapa Idris lahu maring iblis. Fi jawabihi ing dalem jawabane Idris. Utawa ing dalem jawabi iblis ngono. Allahu ta'ala iku qadirun. Allahu utawi Gusti Allah iku qadirun dat kang kuwasa. Ayya ja'ala yen tandhateaken sapa Allah dadeaken ad-dunya ing dunya fi sami hadhil ibrati ing dalem bolongane iki jarum. Wa nakhasa lan nyubles sapa Idris ihda ainaihi ing salah sijine mripat lorone iblis. Fasara nuli dadi sapa iblis iku akwara kang picek. Ditanya oleh iblis, apakah Allah mampu memasukkan bumi ke dalam cangkang telur ini, Idris? Jawabannya Nabi Idris, Allah mampu. Jangankan memasukkan bumi ke dalam cangkang telur, memasukkan bumi ke dalam lubang jarum saja mampu kok.
Sambil menjawab begitu itu jarum yang digunakan jahit itu dicubles no matane. Mak celek ngono. Wah akhire iblise picek. PC. Kala dawuh sapa al Ustad Abu Ishaq al Isfirayin. Wa hadza utawi iki cerita. Wa ilam yurwa senajan ora den riwayataken apa hadza an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Faqad dahara teman-teman wis pertela apa hadza. Wa antasyara lan gumelar apa hadza. Zuhuran kelawan pertela la yuraddu kang ora kena ditolak apa hadza. Cerita Nabi Idris dengan iblis begini ini loh, ndak pernah Kanjeng Nabi menceritakan ini, ndak pernah. Meskipun tidak pernah diceritakan Nabi, tapi cerita ini masyhur. Saking masyhurnya itu tidak ada yang mengingkari sama sekali. Nah, kala dawuh sapa al Ustad Abu Ishaq al Isfirayin. Waqad akhadha teman-teman ngalap sapa Abul Hasan al Asy'ari. Abul Hasan al Asy'ari min jawabi Idrisa alaihi salam saking jawabane Nabi Idris alaihi salam. Ajwibatan ing pira-pira jawaban fi masailain dalam pira-pira masalah katsiratin kang akeh. Imam Abu Hasan al Asy'ari pimpinan kita ahli sunnah wal jamaah dalam berakidah mengambil menggunakan cerita iblis dengan Nabi Idris ini untuk menjawab masalah-masalah yang serupa. Min hadal jinsi kang tetap saking iki jenis. Wa undokhalan mertelaaken sapa Abul Hasan al Asy'ari hadal jawaba ing iki jawaban. Wa qala nuli dawuh sapa al Asy'ari in arada lamun ngarepaken sapa asailu wong kang takon ana dunya ing satemene donya iku alama ing atase tingkah ya kang utawi donya iku alaihi tetep ing atase ma wal kasrata lan satemene cangkang endok iku alama ing atase tingkah ya kang utawi kasrah iku alaihi tetep ing atase ma falam yakul mongko orang ngucap sapa sail ma ing perkara yakilu kang kena diangen-angen apa ma. Imam Abul Hasan al Asy'ari mengatakan kasus pertanyaan iblis terhadap Nabi Idris itu dengan perincian sebagai berikut. Bila yang dimaksud iblis sebagai penanya menghendaki dunia pada keadaan seperti ini itu ya besar seperti yang kita tempati ini. Sementara cangkangnya telur itu seperti keadaan telur yang saat ini ada. Kalau kehendakmu begitu, maka berarti pertanyaanmu tidak masuk akal. Bagaimana mungkin barang yang besar kamu masukkan ke dalam barang yang kecil, lubang yang kecil? Berarti pertanyaanmu gak masuk akal. Lek gak masuk akal, culek kene matane. Ono maksudnya. Fa innal ajsama krana satemene pira-pira jisim al-katsirata kang akeh iku yastakhilu mustakhil apa anta tadakhala yen to mlebu utawa saling memasuki apa ajsam
wa takuna lan ana apa adzam iku fi khaizin ing dalem wadah wahidin kang siji. Wa in arada lamuno ngarepaken sapa sail annahu satemene Gusti Allah iku yusakhiru nyilikaken sapa Allah nyilikaken ad-dunya ing donya qadral qasrati ing kira-kirane sak gedene endhok wa yaj'alu lan dadekaken sapa Allah ha ing donya fiha ing dalem qasrah wa yukabbiru lan gedheaken sapa Allah al qasrata ing cangkang endhok qadra dunya ing kira-kirane donya wa yaj'alu lan dadekaken sapa Allah ad-dunya ing donya fiha ing dalem qasrah fala umri mongko yakti utawi umur ingsun iku dadi supata ingsun mongko yaktine utawi umur ingsun iku dadi supata ingsun Allahu utawi Allah Ta'ala iku qadirun dat kang kuwasa ala dzalika ing atase mengkono-mengkono yusaghira dunya qadral qasrah wa yukabbirul qasrah qadrat dunya wa la akbar lan kang luweh gedhe maneh minhu tinimbang ayyusaghirahu ayyusaghirat dunya qadral qasrah ila akhirih. Kalau yang dikehendaki penanya itu adalah apakah Allah mungkin mengecilkan dunia sekecil telur dan membesarkan telur sebesar dunia, apakah Allah mampu? Kalau pertanyaannya begitu, Allahu qadirun ala dzalik. Allah sangat mampu. Dan kemudian setelah bumi itu kecil, sekecil telur, dan telur besar sebesar bumi, bumi dimasukkan ke dalam telur. Allah begitu itu mampu. Nah, mampu. Itu kalau yang kamu kehendaki, pertanyaanmu begitu. Tapi kalau pertanyaan yang kamu kehendaki adalah seperti yang di atas tadi, dunia yang seperti saat ini besar kamu masukkan ke dalam telur yang kecil, apakah mungkin? Itu sesuatu yang tidak masuk akal. Tidak masuk akal. Lele akalmu rambut gawe mikir, berarti akalmu neng dengkul. Lele akalmu neng dengkul, matane culek kenai. Iki terjemahnya kasar ngono, kasare. Kala dawuh sapa ba'dil masyayikh wa inna ma lam yafsil angin pestine ora merinci sapa Idrisu Nabi Idris al jawaba ing jawaban hakada kaya mengkene liana saila krana sak temene wong kang takon iku muta'annitun wong kang ngewuhaken tu menjebak menyulitkan penjawab walihadalan karena iki anasa ila muta'annitun alqa banyeksa sapa Idris ing iblis ala hadza suali krana iki pertanyaan binaksil aini kelawan nyubles meripat. Karena pertanyaan yang menyulitkan seperti ini loh, karena jebakan iblis seperti ini oleh Nabi Idris matanya diculek. Wadzalika utai mengkono nahsul ain iku akubatu kulli sailin seksone saben-saben wong kang takon mislihi kang madani iblis. Jadi kalau kamu ditanya orang, apakah Allah mungkin menjadikan anak atau istrinya sendiri, tonyo nenai sampai pingsan. Oleh wis pingsan tinggalan ngalih lala. Ora roh deh mbok tinggal ngalih wong wis pingsan. Ya artinya hal-hal yang tidak perlu kamu tanyakan.
Kan cerdas harus begitu, Pak. Itu bukan cerdas, goblok malih akale. Barang sing gak mungkin mbok takokno. Tidak mungkin atau mungkin itu menurut kadar pikiran akal kita. Kadar akal pikiran kita. Bukan menurut siapa-siapa. Karena kita itu bisa memahami dengan akal. Kalau akal tidak bisa menerima tentang itu, maka kamu tidak boleh kemudian menjebak. Untuk apa kamu melakukan jebakan? Untuk menyesatkan atau mencari hidayah. Ngono sama halnya ketika kita sama-sama bukan doktrinal ya. Ini kan kalau tauhid kan doktrin. Kalau misalnya saja kita ambil contoh yang bukan masalah yang doktrinal, itu saja kadang kamu tidak terima kok. Meskipun itu kadang-kadang salah dalam tanda petik. Contoh, kalau ada orang yang mengatakan begini, 1 tambah 2 sama dengan 17, kira-kira akalmu bisa menerima atau tidak? Tidak bisa. Kenapa tidak bisa menerima? Karena 1 tambah 2 itu mestinya 3. Siapa yang mengatakan mestinya 3 itu? Akal kita. Akal kita mengatakan begitu. Lah kalau kamu mengatakan 1 tambah 1 menjadi 17, itu namanya tidak masuk akal. Tidak bisa diterima akal. Nah, jadi diterima atau ditolak itu oleh akal, bukan oleh siapa-siapa. Sehingga akal itu dijadikan satu jembatan untuk mencari dalil yang benar yang mana. Dan padahal yang saya katakan 1 tambah 1 harus 2 itu menurut kesepakatan, bukan menurut kenyataan. Karena kenyataannya itu 1 tambah 1 itu sama dengannya terserah. Nah, 1 tambah 1 tergantung apa yang ditambahkan. 1 ayam tambah 1 garangan sama dengan 0 atau sama dengan 1 garangan itu. Ayamnya dipangan. Ulo siji tambah ayam siji, garek ulo tok sama dengan siji. Lek wong lanang siji tambah wong wedok siji, iso anake loro, iso anake telu, iso anake papat, iso 7, iso 20. Nah, ini namanya faktual. Kalau yang tadi fiksi, 1 tambah 1 harus 2. Meskipun fiksi ya kamu belain, apalagi ini yang faktual. Allah 1 itu fakta, bukan fiksi. Allah punya sifat kudrat iradat itu fakta. Dan kudrat iradat hanya berhubungan dengan mumkinat itu fakta, bukan fiksi. Jadi lihatlah fakta, bukan menghayal, andaikan. Andaikan yang tidak bisa diterima akal tidak usah diandaikan. Wal ilmu al muta'alliqu bijami'il wajibat. Lan sifat ilmu al muta'alliqu wal ilmu utawi sifat ilmu al muta'alliqu kang gumantung bijami'il wajibati kelawan sekabehane barang kang wajib. Wal jaizati lan pira-pira kang jaiz. Wal mustahilati lan pira-pira barang kang mustahil. Sifat ilmunya Allah itu memiliki hubungan dengan seluruh wajibat, jaizat atau mustahilat. Al ilmu utawi ilmu huwa ya ilmu iku sifatun sifat. Yang kasifu kang dadi kabuka biha kelawan sifat. Apa ma perkara tataan laku kang gumantung bihi kelawan tataan laku kang gumantung apa sifat bihi kelawan ma ingkisafan kelawan kebuka layah tamilu kang ora mengku apa ingkisaf annakidha ing bertentangan biwajhin kelawan wajah minal wujuhi kang tetep saking pira-pira wajah. Ilmu adalah sifat Allah yang dengannya
terbuka selebar-lebarnya tanpa peluang sedikit pun terjadi pertentangan apa yang berhubungan dengannya. Tidak mungkin ada sesuatu yang berhubungan dengan ilmunya Allah itu bertentangan. Bukti nyata saja bisa kita buktikan yang nyata, tidak usah yang gaib-gaib, terlalu jauh. Andaikan Quran itu produk manusia, nyata-nyata produk manusia misalnya, akan nyata pula ketimpangan dan bertentangan satu dengan yang lain. Sampai hari ini orang yang meneliti Quran itu tidak ada yang mengatakan bahwa dalam Al-Quran terdapat ayat-ayat yang saling bertentangan. Tidak ada. Ini bukti bahwa Quran itu adalah produk Allah, bukan produk manusia. Itu apa? Ilmunya Allah tidak akan mungkin terjadi di dalamnya ketimpangan-ketimpangan. Pamana qalina utai maknane ucapan ingsun. Al muta'alliqu bi jami'il wajibati ila akhirih ing lafat. Al muta'alliqu bi jami'il wajibati ila akhirih. Ana jami'a hadhil umuri sak temene sekabehane iki perkara iku mung kasifatun kang kebuka. Li ilmihi kedue ilmune Allah Ta'ala. Wa mutadihatun kang pertelo lahu kedue Allah Ta'ala azalan ing dalem zaman azali wa abadan lan ing dalem salawase bila ta'amulen kelawan tanpa angen-angen walastidlalin lan tanpa amrih dalil idindohan kelawan pertelo la yumkinu kang ora mungkin apa yakuna yen to ana fi nafsil amri yen to ana apa al umur fi nafsil amri ing dalem kahanane perkara iku ala khilafi ma ing atase bedani perkara alima kang weruh sapa Allahu ing ma alima kang ngerti hu ing ma sapa Allah azza wa jalla. Yang saya maksud kata musonef ucapan al-muta'alliqatu bijami ilmumkinat wajibat wal mustakhilat wal jaizat adalah sesungguhnya seluruh hal ini terbuka bagi ilmu Allah Ta'ala. Jelas bagi Allah di zaman azali dan untuk selamanya. Saya kemarin pas menerangkan kudrat iradat di pertemuan pertama mengatakan bahwa kenapa Allah menciptakan misalnya A, B, C, D, E, F, G dan mentaksis dari salah satu dari dua kemungkinan antara ada dan tidak, antara panjang dan pendek, gemuk dan kurus, laki-laki atau perempuan, itu karena Allah mengetahui mana yang lebih baik antara ada dan tidak dan seterusnya tadi. Jadi tidak ada sesuatu di muka bumi ini yang tidak diketahui oleh Allah. Karena sejak sebelum apa yang ada di muka bumi ini ada, pengetahuan Allah tentang yang akan ada itu sudah ada. Nah, ini tidak usah saya bolak-balik nanti menjadi bingung. Yang intinya kita harus memahami betul dan meyakini betul bahwa Allah Maha mengetahui baik yang sudah maupun yang belum atau yang sedang terjadi. Rabbi famfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna
fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani rabbi nabi barakatihim wahdinal khusna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi wardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.